Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Тэрыторыя адраджэння. Хойніцкі раён сёння наведалі журналісты і блогеры з усёй Беларусі. Другая радзіма, гомельскі урач, ураджэнец Егіпта, атрымаў беларускае грамадзянства. Адкрыццё веласезона 19 красавіка ў Гомелі стартуе першы велапрабег. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Памочнік прэзідэнта, інспектар па Гомельскай вобласці Руслан Пархамович з рабочым візітам наведаў Чачэрскі раён. У маршруце адразу некалькі ключавых пунктаў. Гэта і камунальнае прадпрыемства, і сучасны малочна-таварны комплекс. Пра то, якія пытанні ўзяты на кантроль, матэрыял нашых карэспандэнтаў. Ад чаго залежыць парадак у горадзе? Шмат у чым ад хуткай рэакцыі на праблему людзей. Менавіта гэты аспект праверыў памочнік прэзідэнта, інспектар па Гомельскай вобласці Руслан Пархамович на камунальным жыллёвым унітарным прадпрыемстве «Чачэрская». Першая кропка – адзіная дыспетчарская служба. Яна працуе з 2019 года. Заяўку па жыллёва-камунальнай тэматыцы можна пакінуць па нумары 115 або праз дадатак. Галоўная аператыўнасць рэагавання, калі паведамленне трапляе да майстра. И як хутка вырашается проблема. Все мы понимаем, что данная служба сегодня одна, которая в себя аккумулирует все заявки населения, поступающие не только по службе нашего предприятия, но и от предприятий других, таких как РЭС, дорожные службы, водоканалы и другие службы, которые занимаются обслуживанием Чачэрского района. Данный вопрос всегда находится на своем контроле. Все заявки, которые поступают в диспетчерскую службу, они обрабатываются диспетчером, контролируются до полного их устранения. Далей адкрыты дыялог з супрацоўнікамі. На базе прадпрыемства прайшоў адзіны дзень інфармавання на тэму «Чарнобыль ад адражэння да ўстойлівага развіцця». Чачэрскі раён – адзін з тых, дзе аварыя на ЧАЭС пакінула найбольш значны след. На праграму пераадолення яе наступстваў на мінулую пяцігодку выдаткавалі больш як 41 мільён рублёў. Раён жыве, развіваецца і плануе будучыню. Супрацоўнікі камунальнага прадпрыемства задавалі памочніку прэзідэнта пытанні, якія тычыліся арэнднага жылля, пенсійнага забеспячэння, планов по развитию района. Я с 1977 года служил на атомных подводных лодках Северного флота. В 1993 году я вынужден был уйти со службы, тоже на пенсию, на военную пенсию, по выслуге лет. Вопрос у меня такого характера, чтобы мне пересмотрели пенсию по возрасту. Если она будет, естественно, выше, то я согласен перейти на пенсию по возрасту. Будем сейчас решать этот вопрос. Наступны пункт – аграгарадок Залессе. Малочна-таварны комплекс на тэрыторыі адкрытага акцыянернага таварыства «Звязда» адкрылі ў канцы мінулага года па ўказе прэзідэнта аб развіцці малочнай галіны. Комплекс уключае памяшканне для дойнага статку на 910 галоў, асобны будынак для сухастойных кароў з радзільным аддзяленнем, даільна-малочны блок і прафілакторый для целят больш як на 1000 месцаў, плюс пляцоўкі для выгулу і сіласна-сенажныя траншеі. Агульная умяшчальнасць комплекса амаль 2300 жывёла-месцаў. Зараз ён запоўнены на 70%. На ближайшее будущее у нас планы надоить побольше молока, чтобы были деньги. Молоко – это деньги каждый день. Люди здесь, коллектив очень хороший подобрался. И есть даже семьи, которые приехали с других районов нашей области. Всем нравится, всех все устраивает. Планы у нас большие на большое молоко. Завяршыўся візіт прыёмам грамадзян. Памочнік прэзідэнта разгледзеў 3 звароты. Гамельчанка паведаміла пра тое, што летась яе дзіця збіў юнак на электрасамакаце. І гэты выпадак, на яе думку, не павінен застацца без пакарання для вінаватага ў здарэнні. Жыхаркі Жлобіна жадалі выкупіць арэнднае памяшканне, але атрымалі адмову ад райвыканкама. І сям'я з Гомеля просіць разабрацца са складаным зямельным пытаннем. Кожны выпадак патрабуе дэталёвага вывучэння. Люди начали приходить с действительно серьезными, важными, актуальными и тяжелыми вопросами. Это не просто попытка пожаловаться на соседа, высказать свое неудовлетворение работы жилищно-коммунальной службы. Пришли действительно с такими вопросами, которые не могут решиться на уровне местной власти. И здесь необходимо включать областные структуры, возможно, привлекать республиканские органы управления для того, чтобы в совокупности тот или иной вопрос конкретному гражданину все-таки был решен. Думаю, что по всем вопросам будут приняты решения, которые будут устраивать и заявителей, ну и их оппонентов. Усе пытанні вывучаць, заяўнікі атрымаюць адказ ва ўстаноўленыя заканадаўствам тэрміны. Дар'я Дрожжа, Ольга Канавалова, Валерый Гапанько. Тэлерадыёкампанія «Гомель».
Зона адчужэння ў зону развіцця. Сёння Хойніцкі раён стаў цэнтрам увагі вялікай медыэкспедыцыі. Журналісты вядучых СМІ і папулярныя блогеры адправіліся ў прэс-тур, каб убачыць, як будуецца новае жыццё на пацярпелых тэрыторыях. Ад унікальных экасістэм палескага запаведніка да высокатэхналагічных вытворчасцей. На развіццё Хойнікшчыны вачыма медыасупольнасці паглядзела і Татьяна Пименёнкова. Проходим в дом. Здесь у нас старые двери. Двери, кстати, еще нормально висят, завесы старые. Пакуль хтосьці выстройвае кадр, блогер Ігор Курыовіч ужо вядзе трансляцыю ў соцсетках. Яго аўдыторыя больш за 500 000 чалавек прывыкла бачыць жыццё без прыкрас. І сёння ў іх смартфонах Хойніцкі раён. Першая кропка Палескі радыацыйна-экалагічны запаведнік. Ніякіх страшылак з мінулага, толькі сумленны погляд на тое, як чалавек і прырода навучыліся пераадольваць абмежаванні. Первые впечатления были, когда я еще делал видео, перед тем, как сюда ехать. Все говорили, ну, наверное, там все не убрано, все грязно, там люди, наверное, скорее всего, то есть вообще людей нету. Но по факту, когда я сюда приехал, увидел, что здесь чистота, поля обработанные, допустим, сейчас были на лошадок смотрели, вот прям красота. Вот. И, ну, хотелось бы мне показать, вот сейчас, допустим, этим блогом, который я сейчас веду и обозреваю это все, хотелось показать, что здесь наводится красота, и наша республика вносит сюда хорошие деньги, чтобы здесь была красота. Палескі радыацыйна-экалагічны запаведнік – гэта звыш 210 000 гектараў унікальнай зямлі. Тэрыторыя, якая ператварылася ў найбуйнейшы ў свеце навуковы палігон пад адкрытым небам. Усё жыццё гэтага краю блогерам і журналістам паказалі роўна такім, якое яно ёсць насамрэч, без сцэнарыяў і прыкрас. Для профільных экспертаў прэс-тур стаў магчымасцю пацвердзіць акадэмічныя веды рэальнымі палявымі дадзенымі, а для тых, хто прывык да гучных загалоўкаў у соцсетках, шансам развеяць мифы своей аудитории об забытости и пустоте гэтых территорий. Главное – это информативность. Собственно, это мы постараемся донести через наши площадки, больше показать людям, рассказать, что заповедник – это такое эксклюзивное, интересное место, в котором жизнь продолжается, земля продолжает возрождаться, жить, и благодаря большей части людям, которые здесь работают. Хойніцкая земля сёння – гэта далёка не толькі навуковыя пошукі і запаведныя сцежкі. Тут ведаюць сакрэты вытворчасці якаснага прадукту, які стаў візітнай карткай рэгіёна. У самым цэнтры горада паспяхова працуе завод па вытворчасці сыроў. Прадпрыемства робіць стаўку на экспарт і пастаянныя інавацыі. Геаграфія паставак пашыраецца. Хойніцкія сыры зараз адпраўляюцца да спажыўцоў Расіі, Казахстана, Грузіі. В месяц мы выпускаем порядка 300 тонн сыров, из них почти 50% это элитная группа. На данный момент у нас ведется модернизация нашего компрессорного цеха, уже начались работы, да. Вот. И планируется модернизация, вернее, увеличение производственных мощностей по производству сыра. Журналісты і блогеры змаглі папасць у самае патаемнае сэрца вытворчасці. Таксама медыасупольнасці далі магчымасць не толькі на вока ацаніць сырнае багацце, але і на смак. Вкусно. Прамысловы патэнцыял Хойніцкага раёна немагчыма ўявіць без завода гідраапаратуры. Прадпрыемства з багатай гісторыяй ужо не адно дзесяцігоддзе выступае надзейным пастаўшчыком вузлоў і дэталяў для айчыннай тэхнікі. У межах прэс-тура завод стаў пляцоўкай для адкрытага дыялогу. Журналісты і прадстаўнікі блогасферы скарысталіся магчымасцю задаць самыя вострыя пытанні. У цэнтры ўвагі чалавек працы, узровень заработнай платы, бытавыя ўмовы ў цэхах і сацыяльныя гарантыі. Какое было мое удивление, когда мы здесь приехали, ты видишь чистые дворы, ты видишь новые дома, современные площадки. Люди здесь реально живут, достаточно, причем много людей работают. И мне кажется, для молодежи, вот мы сейчас находимся на предприятии, хорошие условия для работы, хорошие соцпакеты предоставляют. И видно, что районом, городом занимаются в целом. 4 дзесяцігоддзі – дастатковы тэрмін, каб змяніць пачуццё трывогі на стваральную энергію. Гомельшчына сёння рэгіён развіцця, дзе кожны новы аб'ект становіцца адказам на пытанні гісторыі. Інфарматыўнасць важней за гучныя загалоўкі. Менавіта таму такія сустрэчы з журналістамі і блогерамі сталі традыцыйнымі. Рэгіёну ёсць чым ганарыцца і дакладна няма што прыхоўваць. Татьяна Пименёнкова, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель».
На Гомельшчыне адбыўся прэм'ерны паказ дакументальнага фільма «Чарнобыль. Жывая зямля». Стужка вытворчасці «Беларусьфільма» прымеркавана да 40-годдзя аварыі на ЧАЭС. Аўтары вывучылі, як змянілася і як аднаўляецца пацярпелая зямля праз дзесяцігоддзі. Для гэтага злучылі унікальныя архівы з сучаснымі здымкамі і паказалі кантраст паміж хронікай 1986 года і тым, як выглядаюць гэтыя месцы сёння. Здымкі праводзіліся ў тым ліку на тэрыторыі Гомеля, Брагінскага і Хойніцкага раёнаў. У кадры ліквідатары, урачы, навукоўцы, міліцыянеры і жыхары вёсак, якія апынуліся ў эпіцэнтры падзей. Хорошо, что Беларусьфильм организовала вот эту съемку, в принципе, по территории всей Беларуси, в частности, по двум наиболее пострадавшим регионам Могилевской и Гомельской области, в частности. Он отличается тем, что показывает, в первую очередь, людей. Фильм очень позитивный, очень актуальный на данном жизненном этапе, потому что он показал нам, как люди все-таки боролись. И заключительные слова нашего главы государства, что нельзя никогда сдаваться, надо всегда бороться. Если мы будем все вместе бороться за свою землю, за свою страну, то у нас все получится. Фільм паказвае, як, нягледзячы на цяжкую спадчыну, жыццё на забруджаных тэрыторыях паступова наладжваецца. А прырода, якая зведала страшнае выпрабаванне, доказывая свою невероятную жыццеўстойлівасць. Чудесный фильм, очень информативно. Меня удивило, что в зависимости от вида культуры влияние радиации отличается. Еще поразило, насколько много труда было вложено в устранение и насколько сильно государство уделяет этому внимание. Фільм – гэта не толькі унікальная дакументальная хроніка, але перш за ўсё гімн чалавечай стойкасці, навуковаму прагрэсу і невычэрпнай сіле прыроды. У Гомелі завяршыўся лічбавы тыдзень. На працягу 4 дзён абласны цэнтр быў сталіцай IT-мерапрыемства ўкраіны. А гэта майстар-класы, трэнінгі, турніры і сустрэчы з экспертамі. Падрабязнасці фінальнага этапу чэлленджа праграмістаў далей у сюжэце. Апошні дзень IT-чэлленджа стартаваў з абласнога турніру для школьнікаў. Станіслаў Музыка прыехаў на яго з Ельскага раёна. А правядзенні конкурса даведаўся ад настаўніка інфарматыкі і вырашыў паспрабаваць сілы. Матывацыя ёсць. У будучыні хлопчык плануе стаць прафесійным айтишникам. Все началось с 8 класса. Тогда я начал заниматься программированием для себя. Разрабатывал свои программы. К примеру, приложение, которое помогает отслеживать активность пользователя в компьютере. Аператыўна настроіць алгарытм робота, каб сабраць рэсурсы, задача кожнай з каманд. Усяго івент па праграмаванні сабраў больш за 70 удзельнікаў з розных раёнаў. Перад стартам сустрэча з кіраўніцтвам вобласці і партнёрамі мерапрыемства. Работа, которая происходит, да, то есть она просто необходима, чтобы выявить тех лучших и предоставить те условия, чтобы они учились и могли развиваться. Ну, естественно, познакомиться с современными технологиями, которые в университете используются для их обучения. Беларусьнефть – это действительно национальная компания, выполняющая главную миссию. Мы хотим, чтобы вот эти звездочки, вот эти таланты оставались жить и учиться на нашей земле, укрепляя сильные регионы нашей страны. И мы готовы им представить все возможности для раскрытия их потенциала и для того, чтобы их креативные идеи стали общим национальным успехом. Кульмінацыя праграмы форуму – правядзенне 3-й рэспубліканскай алімпіяды па інфармацыйных тэхналогіях сярод студэнтаў. 14 каманд вядучых універсітэтаў краіны вызначылі мацнейшага ў кіраванні беспілотным транспартам і здзяйсненні кібератакі. Узровень падрыхтоўкі арганізатары ацанілі на выдатна. На достаточно высоком уровне. И ребята готовились, команды готовились. Мы это видели в ходе самого проведения Олимпиады и турнира. И поэтому в этом году выше, скажем так, оценки жюри прошли уже рассмотрение работ по каждой из команд. Першае месца алімпіяды заняла каманда ваеннага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта інфарматыкі і радыёэлектронікі. Срэбра здабыў Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны. 3-ю ступень пьедестала заняли гродзенскія айтишники. Хочется отметить качество организации Олимпиады, а также очень большую новизну интересных заданий, которое было, правда, сложно.
решать. Это был вызов, к которому мы готовились на самом деле очень долго. Было очень круто соревноваться со всеми ребятами, студентами. Наша команда получила просто бесценный опыт, который я не знаю, где еще можно было бы получить, кроме как на этом событии. В первый день Олимпиады я почему-то чувствовала то, что у нас будет именно второе место. Не знаю, просто вот седьмое чувство какое-то было. Руки до сих пор трясутся, я не верю, эмоции просто переполняют. Я очень рада. Хотела сказать, спасибо нашему преподавателю Денису Станиславовичу. Он нас очень сильно готовил, он за нас больше всех переживал, но мы его не подвели. Основные мэты IT-челленджа – стимулирование лічбавай галіны и падрыхтоўка высокакваліфікаваных кадраў. А тому пераможцы атрымалі карысныя падарункі ад партнёраў і прапановы для ўдзелу ў сумесных праектах. Алеся Федарцова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель». Беларускае грамадзянства прадастаўлена 230 замежным грамадзянам і асобам без грамадзянства, у тым ліку 13 непаўналетнім. Адпаведны указ падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Новымі грамадзянамі Беларусі сталі выхадцы з 19 дзяржаў. Сярод іх Расія, Малдова, Казахстан, Арменія, Сірыя, Латвія, Турцыя і іншыя. Большасць прыбылі з Украіны. Асобы, якія былі прыняты ў беларускае грамадзянства, пражываюць у краіне на працягу 5 і больш гадоў, ведаюць адну з дзяржаўных моў і заняты ў розных галінах эканомікі краіны. У 2017 годзе ў Беларусь з Егіпта пераехаў стаматолог-хірург Муслем Махамед Вахід Халет. Менавіта тут ён вырашыў развівацца ў прафесіі і стварыць сям'ю. Пра тое, што прыцягнула яго ў нашу краіну, даведалася Владислава Глабокіна. Муслем Махамед Вахід Халет уже больш за 5 гадоў працуе стаматолагам-хірургам у Гомельскай абласной клінічнай паліклініцы. Медыцынскую адукацыю ён атрымаў на радзіме, а ў 2017 годзе вырашыў працягнуць навучанне ў клінічнай ардынатуры на базе Гомельскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Беларусь стала для яго другім домом. Тут ён застаўся жыць, абзавёўся сям'ёй і нарэшце атрымаў грамадзянства. Мне нравится здесь, потому что здесь все спокойно, приятно, люди добрые, все отлично. Очень приятно, что я обличил гражданство Республики Беларусь. Это для меня что важно было в жизни. За час працы ў паліклініцы з'явіліся пастаянныя пацыенты. Штодня доктар прымае 20-25 чалавек. У яго кампетэнцыі лячэнне зубоў любой складанасць, а таксама прыём пацыентам з вострым болем. По 10-бальной системе то на 10. Отличное обслуживание, не больно, ничего. Муслем Махамед Вахід Халет не абмежаваўся толькі універсітэтам і ардынатурай. Спецыяліст пастаянна павышае кваліфікацыю. Зараз ён мае другую катэгорыю, але на гэтым не плануе спыняцца. Только положительные отзывы, как от коллег, как от пациентов. Кабинет, вы сами понимаете, стоматолога-хирурга не очень приятно посещать. Но люди, получив помощь, выходят с улыбкой. И говорит, больше боялись, чем получилось. Всегда только с благодарностью и с хорошими отзывами говорят о нашем специалисте. Пакідаць Беларусь мужчына не плануе. У планах далей развівацца ў прафесіі і рабіць усмешкі людзей прыгожымі. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, телерадиокомпания «Гомель». У Беларусі для дачнікаў-льготнікаў увялі асобны тарыф на электрычнасць. Адпаведнай пастановай урада ўстанаўліваецца парадак аплаты для абанентаў, якія пражываюць у дачных доміках, электраўстаноўкі якіх падключаны да сетак арганізацыі Белэнерга. Памер субсідіруемага тарыфу 12 копеек за 1 киловатт. Ён установлены для непрацуючых пенсіянераў, грамадзян, якія маюць права на льготы па аплаце паслуг электразабеспячэння, інвалідаў трэцяй групы, зарэгістраваных па месцазнаходжання ў садовых доміках. Скарыстацца правам можна пры адначасовым выкананні некалькіх умоў. У іх ліку наяўнасць тэхпашпарта на дом, рэгістрацыя па месцазнаходжання на дачы, адсутнасць сістэмы цэнтралізаванага цепла і газазабеспячэння, наяўнасць стацыянарнай электрычнай пліты. Напярэдадні рэспубліканскага суботніка ў Гомельскім раёне стварылі новую алею. Дзясяткі маладых дрэў з'явіліся ў пасёлку Чонкі. Стварэнне зялёнай зоны прымеркавалі да стагоддзя раёна. Яе заклалі ўдзельнікі фестывалю вёсак і пасёлкаў, дзе карані жывыя, там і радзіма. Гэта сумесны праект Гомельскага раённага савета дэпутатаў, партыі «Белая Русь» і Саюза жанчын.
что Гомельскому району исполнится 100 лет, поэтому нас поддержал депутат Гомельского областного совета депутатов, генеральный директор Гомельского ГПЛХО Игорь Николаевич Дегтярик, и выделил нам 100 деревьев, это клены и березы, которые сегодня украсят зону отдыха. И мы в будущем планируем при подключении местных жителей, и нам обещал Гомельский лесхоз подарить нам беседку, закупить лавочки и сделать такую прекрасную зону отдыха. Перший этап фестивалю працягнецца до чэрвеня. Зараз удзельнікі працуюць над уладкаваннем новай зоны адпачынку ў чонках. У будучыні тут плануецца усталяваць альтанкі, лаўкі і малыя архітэктурныя формы. Символично, что это проходит в преддверии республиканского субботника. Понятно, что все наводят порядок, и вот это место, оно тоже будет, конечно же, центром притяжения для местных жителей. Символично, что еще и в столетии Гомельского района вот проходит данная акция. Я думаю, это хорошее начало для того, чтобы вот наш родной край был еще более краше, благоустроеннее, более цветущий и приятный для нашего глаза. Я считаю, что это неотъемлемая часть молодежи, участия в таких мероприятиях, хотя бы потому, что мы работаем по принципу «равный обучает равного». Когда я, молодежь, человек, который только начинает свой творческий и учебный путь, стою рядом с людьми, которые многого достигли в своей жизни, конечно же, это меня мотивирует быть лучше, стремиться к новым вершинам. Другі рэгіянальны этап фестывалю пройдзе з 1 чэрвеня. Ён будзе прысвечаны дням вёсак з мясцовымі абрадамі і традыцыямі. Кульмінацыя стане трэці раённы этап. Ён адбудзецца 17 верасня. Вясна ў самым разгары. Самы час дастаць велосипеды і разам адзначыць старт новага сезону. 19 красавіка ў Гомелі адбудзецца першы велапрабег. Збор удзельнікаў у раёне вуліцы Ланге 5. Старт запланаваны на 10 гадзін раніцы. Маршрут будзе праходзіць па вуліцах Ланге, Савецкай, Хатаевіча, далей выхад на ўсходні абход вуліцы Каменшыкова і Мазурова. А фінішуюць удзельнікі ля палаца водных відаў спорту. Арганізатары абяцаюць, гэта будзе не проста масавы старт, а спартыўнае свята для ўсіх, хто шануе здаровы лад жыцця і хоча актыўна правесці раніцу выходного дня. Это будет масштабный праздник, здоровье, объединяющий сотни энтузиастов. Участникам предстоит проехать по живописным улицам города Гомеля, популяризируя активный образ жизни, экотранспорт. Велопробег обычно у нас собирает разные поколения, от молодежи до опытных велосипедистов, школьники, студенты, предприятия выходят массово. Это мероприятие отлично зарядит энергией и поможет начать новый сезон с позитивным настроем. Да рэчы, агульнагарадскі веларух набірае папулярнасць. Да прыкладу, летась колькасць удзельнікаў велапрабегу склала больш за 5000. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кусташова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Убил беременную жену, покушался на убийство пасынка, изнасиловал и взял в заложники падчерицу. Генеральная прокуратура завершила предварительное расследование и направила в Гомельский областной суд уголовное дело в отношении иностранного гражданина. Обвиняемый в сентябре 2023 года, находясь в городе Добруша, это Гомельская область, систематически причинял своей падчерице 2007 года рождения продолжительную физическую боль, мучения и психические страдания, а также наносил ей побои, удерживал и таскал за волосы, сдавливал шею. Один из поводов – использование девочкой мобильного телефона. Он же, находясь 9 октября 2025 года в состоянии алкогольного опьянения в Добруше, совершил убийство с особой жестокостью своей заведомо для него беременной жены. Нанес ей в присутствии ее малолетних детей и брата не менее 2 ударов ножом в грудную клетку и шею. Потерпевшая скончалась на месте происшествия от массивной кровопотери. В развитии событий мужчина умышленно нанес несовершеннолетнему пасынку 2009 года рождения, который вступился за мать,
не менее 4 ударов ножом в область грудной клетки, а также по конечностям. Довести свой преступный умысел до конца он не смог, поскольку мальчик, во-первых, оказал активное сопротивление и, во-вторых, получил своевременную, квалифицированную медицинскую помощь. Далее обвиняемый, демонстрируя нож, совершил возле тела убитой им супруги действия сексуального характера в отношении падчерицы, затем изнасиловал ее. После прибытия сотрудников ОМОН мужчина совершил захват и удержание падчерицы в качестве заложника. При этом он держал нож в непосредственной близости от ее груди и живота. Он принуждал правоохранителей передать ему имевшееся у них оружие, воздержаться от действий по его задержанию и вовсе покинуть дом. Обвиняемый удерживал потерпевшую, пока его не обезвредили правоохранители. Они выхватили из его руки нож, задержали его и освободили девочку. В тот же день всех детей забрали в больницу, после чего направили в территориальный социально-педагогический центр. Впоследствии они были определены в приемную семью. На сегодня обвиняемый лишен родительских прав в отношении своих 3 детей. Заместитель генерального прокурора Республики Беларусь, направляя уголовное дело в суд, оставил без изменения ранее примененную к мужчине меру пресечения в виде заключения под стражу. На 12-м километре трассы подъезд к Гомелю от автодороги М10 зарегистрировано смертельное ДТП. Пенсионер двигался по парковочному карману, куда для пережения попутного транспорта выехал водитель грузового автомобиля. От полученных телесных повреждений пешеход скончался на месте происшествия. Обстоятельства и причины произошедшего устанавливаются. В Ветковском районе произошло ДТП с участием велосипедиста. Водитель автомобиля ГАЗ двигался по трассе Хальш-Шерестин-Прессно-Большевик. На 4-м километре наехал на мужчину, который на двухколесном транспорте пересекал проезжую часть дороги. Пострадавший госпитализирован. Аналогичный случай произошел и в Гомельском районе. На 36-м километре автодороги подъезд к Гомелю от трассы М8 водитель Рено сбил подростка на велосипеде. Несовершеннолетний внезапно выехал на проезжую часть. С травмами он доставлен в больницу. Эксперты из Гомеля помогли установить автомобиль, который стал участником ДТП. В середине января в одном из населенных пунктов Гомельского района произошло дорожно-транспортное происшествие. Автомобиль наехал на пешехода, двигавшегося по проезжей части. От полученных травм мужчина скончался. Виновник аварии с места ДТП скрылся. На месте происшествия судебные эксперты, среди прочего, изъяли 2 фрагмента пластика. Спустя несколько часов после случившегося правоохранители задержали возможного виновника аварии, а спустя 3 суток изъяли и его автомобиль. Назначили трассологическую экспертизу. Согласно заключению эксперта, обнаруженные на месте аварии фрагменты являются частями переднего бампера и диффузора радиатора автомобиля, ранее составлявшие с ним одно целое. Иными словами, изъятый автомобиль и есть участник ДТП со смертельным исходом. По данному факту возбуждено уголовное дело. В Гомеле на улице Богданова при пожаре в квартире погибли 2 человека. Тела супругов работники МЧС обнаружили при проведении разведки. В результате возгорания повреждено имущество в комнате, закопчены стены и потолок. Эвакуация жильцов дома не проводилась по причине отсутствия задымления в подъезде. Причина произошедшего устанавливается. В Будо-Кошелевском районе горел жилой дом. Возгорание произошло в деревне Лозов. В результате уничтожена кровля, повреждены потолочное перекрытие, стены и имущество внутри дома. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств. Уважаемые зрители, следите за исправностью печного отопления. Не допускайте перекала печи и не оставляйте ее без присмотра. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. В Хоникском районе нога мужчины попала между ножами фрезы мотокультиватора. На помощь пришли спасатели. Инцидент произошел в агрогородке Великий Бор во время работ на земельном участке личного подворья. Работники МЧС без использования специального инструмента извлекли металлический шплинт и отсоединили фрезу от основного агрегата. Пострадавший был передан бригаде скорой медицинской помощи. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. В
ближайшие выходные дни в Лиде пройдут заключительные баталии розыгрыша Кубка Беларуси. В полуфиналах 18 апреля гандболистки Гомеля сыграют с Брестским Берестьем, а БНТУ «Белаз» будет соперничать с Городничанкой. Победители полуфинальных встреч 19 апреля разыграют главный трофей, а проигравшие встретятся в матче за бронзовые награды. В понедельник футбольная команда «Гомель-2» сыграет дома с «Молодечно-2018». По итогам 2 туров подопечные Андрея Юсипца занимают 13-е место в турнирной таблице, имея в своем активе 1 очко. А наши соперники на лидирующей позиции с 6 набранными баллами. Матч 3-го тура первой лиги пройдет на искусственном поле стадиона «Локомотив». Начало игры в 13:00. Баскетбольная команда «Гомельские рыси» в рамках игр плей-ин одержала верх над Рубоном со счетом 85-69. Лучшими в нашей команде стали Нгимби Живенси, Кирилл Шишловский, Михаил Домненков и Александр Борисенко. Эта победа позволила гомельскому клубу выйти в финал плей-офф, где они будут бороться за попадание в основную сетку турнира. Накануне прошел 4-й решающий матч полуфинальной серии чемпионата Республики Беларусь по волейболу среди мужских команд первой лиги. Гомельский клуб «Энергия» уступил «Шахтеру». Итоговый счет матча 1-3. Таким образом, счет серии стал 3-1 в пользу горняков, что позволило команде из Солигорска оформить путевку в финал чемпионата. Далее команда областного клуба по игровым видам спорта продолжит игру за бронзовые награды чемпионата. Соперником в серии до 3 побед станет «Легион».